ha sé go mór tá fad níos mór í le déanana bhíh banisteúr fin le an neomh nuair ví sa bhód ní a bhat le déanana bhíh banisteúr a bheith lé le physiobéidir is cúpla rán óir agus na millióíonn so nach tá has strength and conditioning coaches in Ishiko has wanach an béim chuir an ruí san tá and hen say goalkeepers coaches and hen says rather good so if I feel under the sideline is get few one the jobs stoch an classes mo haka ver den no quicker dig weil rudi sideline is mar banish oor katu weil nor is an fad so ta sé me promor son agus ha sé da vi sin ha sé men is dakre chama Fichen de bannestories san person to de fulegus na héine agus sto man an no startí to pléile mar bannestoor Katu seis simme got na millií ní heháin na millií ha tarcher tuchad le nó testechan doras goed beidir go bhfuil duine go garda beidir go duine tógáí mótóí na hen seis siúl sales so Katu seis is a bheit gut will led so will sé far manú náfuil sé rudí mar sin agus catú é na héana chuirt raigad ní féidir réine agant í agus má hátlógan is síos chuúta sé hé sin na héine chuirt leat agus job dacra sé job anna jaacra sé mar ní dólam sa chléh sa chléh agan in nuh ní dólam go féidir be mar banisteoirí de chun é mar a bheitfa mar mútóir go bhfuil an saora go bheith mechas saoir mar nó rétáigh a sé 24/7 got. Bhfuil braham sé chu a brú sa go ní so tá a brú an ó heh ciirí ví ham se bhil fé blinas fethe ciirí le leghahíon agus bhfuil corcaín leghálín agus ha brú brandúmrú a brú an a gcóí agus sin é mar as fear mar stolimsa nuair a ha brúhart go me sé níos chun sé isteach sa cheanna níos fear an tú níos díide ar capile le déanamh sa ní drorá den échre. Tá sé bús mó har na millií hénig mar ha Sigerson sa siúl ha Freshers siúl tá aréimna áúil fé héanana siúil chama so há nummer cruúdaí a siúla chéile agus ha sena jacker das na millií son na máistí ar fad a hásamh agus ha sé sin nó a stair agus ná a bblion ha plodda a sé fluchas mar sin a sé dechar cortna park nacháil chun treáil agus chun chluí mar so Tá bhar son is an an den bblion is mó stolim sa mechan anréis son níos siamach sa bblion bheit sé níos fearr na héine solam.